ในการพูดกันครั้งที่สองนี้จะได้พูดถึงประโยชน์ หรืออานิสงส์ของชีวิตใหม่หรือการมีชีวิตใหม่ Today, in our second talk, we will speak about the benefits, advantages, or value of having a new life. มันกินความไปถึง สิ่งที่เรียกว่ารส หรือความอร่อยหรือเสน่ห์ อัศทะเสน่ห์หรืออัศทะ attractiveness ด้วยเสร็จขอให้สนใจในแต่ละคำละคำ What we'll be talking about includes also the words, the meaning of the words, the flavor, the attractiveness, or we can say the charm of a new life as well. So please be interested in the different meanings of these different words in order to get a proper understanding of this subject. ความยากลำบากมันมีอยู่ที่คำพูดคำพูดไม่พอก็มีคำพูดไม่มีใช้อยู่ก็มีแล้วคำพูดที่ใช้อยู่มันใช้ไม่ได้ก็มีนี่เราจะต้องพูดกันหลายคำเพราะเหตุนี้ขอให้สนใจฟังให้ดีๆทีละคำละคำ The language we use can be a bit of an obstacle. Sometimes the words we need don't exist, or the words we have aren't enough, or sometimes the meanings of the words that we do have in use aren't enough or aren't quite correct. And so because of the limitations of language, we have to use many words in order to express what we're talking about. So please listen carefully in order to get the most benefit from these words. จะยกตัวอย่าง เช่นคำว่าความสุข ในกรณีทั่วไปก็เป็นความหมายที่ทุกคนพอใจแต่แล้วสิ่งนี้กลับกลายเป็นสิ่งที่ใช้ไม่ได้ในเมื่อเราต้องการความสงบมันเลยมีคำพูดที่จะต้องพูดขึ้นมาใหม่ว่าความสุขที่แท้จริงและความสุขที่แท้จริงมันก็ไม่เป็นอย่างที่คนทั่วไปคิดนึกในความสุขมันเป็น positive ที่เราต้องการความสุขที่แท้จริงมันอยู่เหนือ positive เราเลยไม่มีคำพูดจะใช้นั่นคำว่าความสุขจึงเป็นคำที่ทำความลำบากให้มากทีเดียวต่อเมื่อเนื้อความสุขจึงจะเป็นความสุข A good example of the difficulties and ambiguities of language is the word happiness. This is a word everybody is familiar with, but the common meaning of this word happiness is something
although people get very excited and interested by it, is something that really doesn't do us a whole lot of good. When we start to get interested in peace and calm, then we have to find something that is higher or beyond happiness, and that, or beyond this everyday common meaning of happiness. But that thing that is beyond happiness, we can call that happiness also. So this is where the language gets a bit ambiguous. We have to use the same word, but it has two very different meanings. The common happiness that people are chasing around after, and which is all caught up in being happy over positive, attractive things. And then the kind of happiness that is beyond positive and beyond the ordinary happiness. This is something much different. And so we call this real happiness, true happiness, in order to distinguish it from the common understanding of happiness. But still we have to use the same word, and sometimes people miss the important distinction. So please listen to this carefully. แม้เราจะใช้คำว่าให้ความสุขที่แท้จริงหรือความสุขที่สูงสุดก็ตามมันก็ยังมีลักษณะเป็น positive อยู่นั่นเองเราได้พูดกันแล้วว่าชีวิตใหม่มันอยู่เหนือ positive และ negative จึงมีความยากลำบากในการที่เราจะมีคำใช้ให้ถูกต้องจึงขอให้ท่านทำความเข้าใจให้พอกันว่าเรามีคำที่จะใช้เรียกความสุขชนิดที่อยู่เหนือ positive หรือ negative ซึ่งเราจะขอเรียกมันว่านิพพาน Even if we call this thing that is above regular happiness, even if we call it true happiness, genuine happiness, or real happiness, it still has a positive sound to it. We still think of it in a positive way. And this is not quite appropriate for the new life, which is above, which is beyond positive and negative, beyond all of these dualisms. And so to say even real happiness can mislead us. It's very difficult to find the right word to express what we're talking about. The languages we have to use are very limited, but we'll, for the sake of today's talk, allow us to use the word nibbana instead of this word true happiness. When we talk about the thing which is higher than happiness or beyond the highest happiness, better than the best happiness, allow us to use the word nibbana, or the Sanskrit nirvana. ต้องขอร้องให้ท่านทั้งหลายทุกคน รับเอาคำใหม่สักคำหรือเพิ่มคำใหม่กันมาสำหรับมีไว้รู้ไว้สำหรับศึกษาคือคำว่านิพพานในภาษาไทยเรียกว่านิพพานในภาษาบาลีก็เรียกนิพพานนะสันสกฤตก็นิรวานนะอยากจะใช้คำสั้นๆว่านิพพานในภาษาไทยเขาให้สนใจคำนี้และรับคำนี้แม้จะเป็นคำใหม่หรือจะแปลกหรือจะยากลำบากบ้างก็ขอให้สนใจที่จะรับใช้คำนี้ We'd like you to have a new word to use in your vocabulary, even if it's a bit of a strange word that you've never heard before. We would like you to try out this new word because it will
It'll be very useful for you. In Thai, this word is Nipan, or in Pali, Nipana, or written in the West, we pronounce it more Nibbana. And then in Sanskrit, Nirvana or Nirvana. But we'll just use the easy Thai word, Nipan. It's short and to the point. Nipan. Even if it's a little difficult for you, please remember this word and get familiar with it in order to understand it more and more. Nipan. Nipana. ในชั้นแรกก็จะรู้ความหมายหรือคำแปลของนิพพานน่าจะค่อยรู้เองว่ามันจะเป็น positive หรือไม่ คำว่านิพพานโดยตัวหนังสือเนี่ยโดยตัวหนังสือโดยตัวพยัญชนะโดยรูปของศัพท์มันแปลว่าดับแห่งความร้อนมันมีความหมายของคำว่า quench มากที่สุดเลย quenching of the heat of the thirst of the dukkha นิพพานดับแห่งความร้อนหรือความทุกข์ใจความสำคัญอยู่ที่ตรงนี้เอาใจความสำคัญนี่ได้ก่อนว่าดับเย็นแห่งความร้อนหรือความทุกข์ We'll begin by giving the definition of the word Nipan to help you start to understand it. And as you begin to understand this definition, then you can figure out for yourself whether it is positive or not. If we start with the roots of the word Nipan, the literal origins of the word, it means the quenching of heat, the extinguishing, the putting out of heat, or the quenching of heat, the quenching of thirst, the quenching of dukkha. This is the literal meaning of the word Nipan. ท่านทั้งหลายก็สังเกต ดูเองว่ามันมีความต่างกันอยู่บ้างไม่มากก็น้อยระหว่างคำว่า quenching extinguishing หรือว่า extinction เนี่ยมันต่างกันอยู่แล้วคำว่า quenching เนี่ยมันมีลักษณะที่ชวนให้สนใจหรือน่ารักน่าสนใจอยู่บ้างคือมันมีลักษณะของ positive เหลืออยู่ถ้ามันเป็น extinction แล้วมันก็จะไม่มีเหลือเลยแต่นี่เราก็เล็งเอาความประสงค์แท้จริง ของคำนี้ ที่เขาใช้กันอยู่ในครั้งพุทธกาลครั้งโบราณมันมีความหมายของคำว่า quenching มากกว่าที่จะเป็น extinction quenching of the heat แล้วก็ด้วย heat อะไรบ้างแล้วมัน quench ไปมันก็สบายอยู่มันไม่ใช่สูญหายไปหมดสิ้นก็ให้ทุกคนสังเกตเอาเองรู้ความหมายเอาเองว่าเราควรจะให้ความหมายอย่างไรสำหรับคำว่านิพพานในที่นี้ขอเสนอคำว่า quenching of the heat thirst or suffering. If we examine, we'll see that the word quenching and extinguishing are somewhat different.
the word quenching still has a bit of a positive quality to it. It's a bit more interesting or attractive to us, whereas the word extinguishing or extinction doesn't sound as if it has much positive about it. So we'd like to go back to the way this word Nibbana was used in the Buddha's time, or even before that, to see the kind of meaning it had then. And at that time, it seems to us that the word quenching is more appropriate. It's the quenching of heat. The things that are hot, you can find that out, and you have been finding that out for yourself. And the quenching of all those hot things is the meaning of Nibbana. But it's merely a quenching of the heat. It's not a getting rid of or destruction of. It's not for everything to disappear. It's just for the heat, for the suffering, for the desire and thirst to be quenched. นิพพานไม่ใช่ความตายไม่ใช่เกี่ยวกับความตายแต่ก็ได้ใช้กันผิดแม้ในประเทศไทยนี่ก็ใช้คำว่านิพพานผิดความหมายใช้เป็นความตายของพระอรหันต์หรือของใครก็ตามหมายถึงความตายแต่ก็มีขอให้เข้าใจถูกต้องว่าไม่เกี่ยวกับความตายและไม่ใช่ความตายแต่มันเป็นความดับลงเย็นลงแห่งความร้อนนี่จะต้องเข้าใจคำว่านิพพานกันเสียให้ถูกต้องก่อนว่าไม่เกี่ยวกับความตายความตายจะเคว้นอะไรไม่ได้แล้วบรรลุนิพพานแล้วไม่ต้องตายแม้บรรลุนิพพานไม่ต้องตายแต่ก็มีภาวะเปลี่ยนแปลงไปเป็นว่าปราศจากความร้อนคือความทุกข์ We should be very careful with the word Nibbana to understand that it doesn't have anything to do with death. Some people have gotten carried away and assume that Nibbana means death. Even in Thailand, many people have this incorrect understanding. So be careful that Nibbana doesn't have anything to do with death. Nibbana is the quenching of heat. Death doesn't quench anything. Death can't quench anything. But Nibbana can. It is the cooling down, the quenching of things that are hot and of heat. The realization of Nibbana is a transition or a change from the state of heat to the state of coolness. And that's all. There's nothing in there that has to do with death. And then once Nibbana has been realized, then there's no need to die. In Nibbana there is no death. So Nibbana and death have no relationship to each other whatsoever. Please understand this before we go any further. เพื่อเข้าใจมากพอ ควรจะเข้าใจว่าคำว่านิพพานนี่เป็นภาษาธรรมดาพูดอยู่ในบ้านเรือนนี่หมายถึงความดับแห่งความร้อนมาก่อนเช่นไฟดับลงก็ได้ไฟนิพพานใช้คำเดียวกันเลยคำว่านิพพานอาหารเช่นซุปเป็นต้นร้อนกินไม่ได้ต้องรอให้นิพพานพอสมควรจึงจะกินได้ใช่กับแม่กับอาหารหรือว่า
เมื่อช่างทองเขาเอาน้ำรดทองที่หลอมอยู่ในบ้าวให้เย็นก็ใช้คำนี้ว่าทำให้มันนิพพานมันไม่เกี่ยวกับความตาย จนกระทั่งว่าสัตว์เดรัจฉานไม่เอามาจากป่าฝึกดีแล้วไม่มีอันตรายต่อไปก็เรียกว่าสัตว์เดรัจฉานนี่มันเป็นนิพพานมันเคว้นอะไรของมันออกไปหมด ด้วยเหมือนกันเนี่ยคำธรรมดาเขาใช้อยู่ในบ้านเรือนอย่างนี้ต่อมาผู้รู้เรื่องทางจิตทางวิญญาณขอยืมไปใช้เพราะไม่มีคำอื่นจะใช้ต้องขอยืมคำชาวบ้านไปใช้ถ้าตั้งคำอื่นเข้ามาเขาฟังไม่ถูกจึงไม่ตั้งคำใหม่ขึ้นมาเอาคำเก่านี้ไปใช้ในความหมายใหม่ที่สูงขึ้นไปมันจึงกลายเป็นดับเย็นของเพิดของกิเลสของความทุกข์นี่คำว่านิพพานมีความหมายอย่างนี้และใช้กันอยู่อย่างนี้ The word Nibbana in the Buddha's time was a very common and ordinary word. It was a household word. For example, when a fire would cool down, it was said to Nipan, the fire Nipans. Or a bowl of soup or a pot of rice that is just been cooked and is too hot to eat. We must wait for it to Nipan before it is cool enough for us to eat. Or a goldsmith who has to heat up the gold in order to work it and then sprinkles water on it to cool it. That is to make the gold Nipan. Nipan in this ordinary sense just means for the dissipation of heat, for something to cool down. It's a very common word. It could also be used for wild animals brought in from the jungle and then trained until they were tame or until they were Nipan. And it can be used for a lifestyle for human beings that was also cool and comfortable and peaceful. So it was a common everyday word. What the Buddha did, instead of invent a new word that people might not understand at all, he just took this common word, Nipan, and gave it a new, higher, very special spiritual meaning. But the roots of this word are very common and ordinary. ต้องขอให้เข้าใจต่อไปว่ามากคำ เกือบจะทั้งหมดก็ได้คำธรรมะนั่นน่ะยืมไปจากคำชาวบ้านเอาไปใช้เป็นคำธรรมะคำอื่นๆอีกมากมายยกตัวอย่างคำว่านิพพานในฐานะที่เป็นคำสำคัญที่เราจะต้องเข้าใจให้ถูกต้อง ขอท่านทราบไว้เสียว่าคำธรรมะทั้งหลายยืมคำชาวบ้านไปใช้เช่นคำว่าทางเดินนี่เอาไปใช้เป็นทางไปนิพพานเรียกว่ามรรคมรรคามรรคะเหมือนกันทางเดินกับมรรคะทางไปนิพพานกับมรรคะอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเข้าใจไอ้คำเดิมในภาษาคนแล้วก็ง่ายที่เข้าใจคำทีหลังที่เป็นภาษาธรรมก็เข้าใจได้มากขึ้นนั้นขอให้เข้าใจคำว่านิพพานนี่เป็นสิ่งอะไรที่ก็จะค่อยๆเข้าใจไกลออกไปว่าฮีตนี่มันหมายถึงอะไรภาษาไทยก็พูดด้วยคำนี้เหมือนกันแหละว่าทุกข์ร้อนถ้าทุกข์แล้วก็ร้อนนะถ้าเป็นความทุกข์ก็จะเป็นความร้อนถ้าเป็นความร้อนจะเป็นความทุกข์เลยพูดว่ามีความทุกข์ร้อนแต่ความร้อนนั่นแหละที่มันจะต้องเคว้นออกไปนิพพานคือเป็นสิ่งของไอ้สิ่งที่มันร้อนแล้วมันก็เป็นทุกข์ The
the Dhamma vocabulary we use is full of words like this that come from the everyday language of the common people in the Buddha's time. All kinds of words, such as the word kama or karma. This was a common ordinary word that was given a very special meaning in spiritual or in Dhamma terms. There are many other such words. Even the word Dhamma was an ordinary word back in those days, but then it was given a special meaning. And then there was, of course, the word Nibbana. Other words such as a walkway or a pathway was called Magga, and that's what we call, now we use that word path or Magga to mean the path to Nibbana. And there are many, many words like this. If we can understand these different words, and especially the word Nibbana in the original ordinary meaning, then it's very easy to understand the special Dhamma meaning of them. ทีนี้เราก็หันมาดูในความหมายที่สำคัญที่สุดต่อไปอีกนิพพาน quenching of the heat นิพพานนี่หรือ quenching of the heat เนี่ยคือสิ่งที่ทำให้เราไม่ตายนิพพานไม่ใช่ตายแต่กลับเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่ตายถ้าเราไม่มี quenching of the thirst เราก็ตายเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ถ้าเราอยากเรื่อยหิวเรื่อยร้อนอยู่เรื่อยเราก็ตายทั้งการที่ quenching ของมันมีอยู่เนี่ยมันจึงทำให้ไม่ตายเนี่ยขอให้ขอบคุณนิพพานทุกคนเนี่ยรอดชีวิตอยู่ได้เพราะสิ่งที่เรียกว่านิพพานคิดอับเชอริสเอาไว้นิพพานเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตให้มีอยู่เดี๋ยวนี้ที่นี่ตลอดเวลาดูความหมายนี้กันก่อน In those days, Nibbana merely meant the quenching of the heat. And this meaning can be compared with the word dukkha, which is always compared with heat. The word dukkha doesn't mean heat, but often the words come together. And even in Thailand today, we find the word tukka and hot or heat or hotness used in combination. We say that something is hot dukkha or so and so forth. And so the quenching of that heat, the quenching of dukkha is the meaning of Nibbana. But there's an even higher, more profound meaning of Nibbana, which we'd like to go into a bit. In this Nibbana, or the quenching of heat, this is what prevents us or keeps us from dying. Think about this very carefully. If we were hot all the time, if we were always hot, always caught up in dukkha and desire and thirst, if we were constantly hot like this, then we would very soon die. It's only because of Nibbana, the quenching of the heat, that we are able to survive. And we wouldn't have lasted this long if it wasn't for Nibbana. So Nibbana, or Nibbana, is on one level the quenching of heat, but we can also see it as the sustainer of life through which we survive. It's that which preserves life and allows us to survive. This is a very subtle and important understanding of Nibbana that is often overlooked. Without this,
we would not be alive. We could not be here now if it wasn't for the quenching of heat. Not death, not the quenching of life, but just the quenching of heat that allows us to truly live. ถ้าความกระหายความอยากของเรามันไม่มีเคว้นเลยมันไม่กี่ชั่วโมงเราก็ตายถ้าเวลาที่มันเคว้นมันไม่มีเทอร์สมันมีมากพอตรงสัดตรงส่วนที่ทำให้เราอยู่ได้ที่ทำให้เรานอนหลับได้พักผ่อนได้เราจึงไม่ตายถ้ามันเทอร์สหิวหรือฮีทอยู่เรื่อยแล้วเราก็นอนไม่หลับเราก็จะเป็นโรคประสาทแล้วเราก็จะเป็นบ้าแล้วเราก็จะตายพูดว่าที่เราไม่เป็นโรคประสาทไม่เป็นบ้าไม่ตายไม่ฆ่าตัวตายนี่ก็เพราะ quenching of the thirst มันหล่อเลี้ยงเอาไว้นี่ควรจะรู้จักนิพพานในความหมายอย่างนี้ซึ่งสำคัญที่สุดแล้วควรจะมีให้ถูกต้องให้มากยิ่งขึ้นไป This really deserves your attention because if we were thirsty all the time, if we were constantly thirsty, before very long we would die. If there was nothing in our life except thirst and hunger and heat, we wouldn't last for more than a few hours. Have you reflected on this before? It's very, very important. It's because of Nibbana, the quenching of this heat, the quenching of thirst and desire, that we're able to rest, to relax, and to sleep at night. This is only through Nibbana that we can even get a decent night's sleep. If there was only thirst and hunger and heat, we wouldn't be able to go to sleep at night. Very soon we'd start having all kinds of neuroses, we'd go crazy, and very soon we would die. Without Nibbana to cool this heat, we can't survive. So Nibbana is that which sustains, preserves, and nourishes or nurtures life, allowing us to survive. It's this quenching of heat, of thirst, of craving and hunger through which we survive. This is the most profound meaning of Nibbana that needs to be understood. คำนวณ ขอให้คำนวณดูว่า24ชั่วโมง มันเคว้นอยู่กี่ชั่วโมงแล้วมันไม่เคว้นกี่ชั่วโมงจะเห็นได้ง่ายๆไม่ยากเลยมันต้องพอเหมาะที่จะอยู่ได้ว่าเราเคว้นอยู่มันหลายชั่วโมงหรือเป็นระยะก็ได้มันจึงไม่ตายนั่นจึงให้ความเป็นธรรมแก่นิพพานบ้าง หรือขอบคุณนิพพานบ้างที่ทำให้เราไม่ตายเดี๋ยวนี้คนโง่มันแปลนิพพานว่าความตายมันไม่ใช่ความตายมันไม่เกี่ยวกับความตายทุกอย่างทุกประการนี่รู้จักนิพพานในฐานะเป็นสิ่งที่ช่วยให้ชีวิตอยู่ได้ไม่ตายแล้วก็เย็นด้วย So Nibbana is that which allows us to survive. Think about in one day, in 24 hours, how many hours is there Nibbana and how many hours is there heat or thirst and hunger? Maybe Nibbana comes in little bits and for small periods of time. Or maybe there are even longer periods of coolness, of quenching, in which there is no heat or thirst. Think about this in one day, in 24 hours. How much Nibbana is there and how much heat? We can say that
there's at least enough Nibbana to survive. That's obvious for all of us who are still surviving. There's enough Nibbana for us to survive. So please take a look at this and develop some respect and gratitude for Nibbana, because this is the thing that keeps us alive, and we ought to be very thankful for it. But there are some fools who go and translate Nibbana to mean death, and these poor people have got it all backwards. Nibbana isn't death, but it's the opposite of death. It's that which allows us to live, to survive, and so it's something that deserves our gratitude. ทีนี้เกี่ยวกับชีวิตใหม่ก็ขอให้เข้าใจว่ามันเคว้นมากกว่าชีวิตเก่าหรือมันเคว้นตลอดไปก็ได้ชีวิตใหม่ที่เราพูดถึงว่าเราจะศึกษาค้นคว้าแสวงหาให้ได้ชีวิตใหม่มันก็มีเคว้นชิงเป็นความหมายเป็นสาระถ้าเห็นอย่างนี้ก็เอาไปช่วยกันแสวงหาชีวิตใหม่ให้ได้โดยการปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ยโดยการปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ยจะได้ชีวิตใหม่ที่เคว้นมากหรือเคว้นตลอดไป And so the meaning of new life is a life that is much more quenched than the old life. The old life is very hot, and in new life there is a lot of quenching, or maybe even total quenching, so the heat has been completely quenched. This is the difference between old life and new life. If you can understand this, that the new life is a life in which there is a great deal of quenching, then you will be able to see the direction in which we are headed, we need to go. And you can see then the true purpose and benefit of vipassana, of insight meditation, of learning to see things as they really are. This is in order for quenching, for a new life, a life that is the life of quenching the heat until it is completely and totally quenched. This is the purpose or the value of vipassana. ขอให้ช่วยจำ คำว่านิพพานไว้ในโดยเสียงออกว่านิพพานไม่ต้องแปลเป็นภาษาอะไรกันให้มันลำบากแล้วมันจะผิดค่อยๆผิดใช้คำว่านิพพาน สรุปเป็นข้อแรกว่านิพพานเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตไว้โดยการให้เคว้นชิงที่เพียงพอสำหรับที่จะมีชีวิตอยู่และเป็นชีวิตเย็นด้วยนี่เป็นข้อที่หนึ่ง We ask that you just learn this word Nibbana, or if you prefer the Pali Nibbana, instead of translating it, because if we start translating it, it gets easier and easier to get the meaning wrong. So let's just stick with the simple word Nibbana and understand its meaning correctly. And the first meaning to understand of Nibbana is the thing which sustains and preserves life. It quenches the heat enough so that life can continue, or so that life can be cool. This is the first understanding of Nibbana to remember. ทีนี้ข้อที่สองนิพพานนี่ คือสัมมัมโบนัม
ขอใช้คำเดิมๆเขาสัมมัมโบนัมแห่งพุทธศาสนาต้องใช้คำนี้ก็เพราะว่ามันเป็นที่เข้าใจกันดีอยู่แล้วว่าไอ้สูงสุดที่ประเสริฐที่สุดนั่นเรียกว่าสัมมัมโบนัม utmost goodness that man can get in this very life สัมมัมโบนัมจงรู้จักนิพพานว่าเป็นสัมมัมโบนัมของพุทธบริษัทเป็นสัมมัมโบนัมในอริยจริยธรรมสากลก็ได้ก็ยังไปกันได้ความหมายเดียวกันน่ะต้องเป็นสิ่งสูงสุดด้วยกันสัมมัมโบนัมทั่วไปในจริยธรรมใน morality ใน ethics นี่ก็คือ happiness ก็ใช้คำว่า happiness แต่เราก็ได้ดิสคัสกันแล้วว่า happiness มันกลางกลัวมันใช่ไม่ได้ถ้า happiness ต้องเป็น happiness อย่างนิพพานซึ่งไม่เป็นทุกข์ไม่ได้ happiness ที่แท้จริงที่เป็นทุกข์ไม่ได้มันมีความหมายอยู่เหนือ positive เนี่ยคือนิพพานจะเรียกเป็นสัมมัมโบนัมของ humanity ก็ได้พิสูจน์ได้ยิ่งอธิบายเท่าไรจะยิ่งพบว่ามันเป็นของ humanity มากกว่าจะเป็นของเฉพาะพวกบุตติสต์นะก็ให้กำหนดความเข้าใจเป็นอย่างว่านิพพานเป็นสัมมัมโบนัม The second point to understand about Nibbana is that it is the summum bonum of Buddhism. We can use this Latin word summum bonum because it's well understood by Westerners and should be familiar to you all. The summum bonum of Buddhism is Nibbana. Summum bonum, or the utmost goodness, the highest good which man can get, or which women can get, whichever you prefer. This in Buddhism is Nibbana. We can take the general ethical understanding of summum bonum if we wish, or we can take higher levels. Often summum bonum, or the highest good, the utmost good which humanity can get, is described as happiness. But we've already discussed today about the vagueness or the confusion that can arise regarding the word happiness. And so in Buddhism we prefer not to say that the summum bonum is happiness, unless you understand that that happiness, unless you understand that the Buddhist summum bonum is the happiness of Nibbana. If you want to say that the utmost goodness is happiness, then please understand that it's the happiness of Nibbana. If in talking like this, if you wonder why it has to be limited to Buddhists, and you might want to prefer that it's just the summum bonum of all humanity, well, you're welcome to think that way. In fact, that's what we think, that this summum bonum of Nibbana is not limited just to Buddhists. It's available to all humanity. And so, in fact, we would say that the highest good, the utmost good that humanity can get, all humanity and not just Buddhists, is Nibbana. This is the second point to understand. เราจะต้องสังเกตดูให้ดีว่าเรามีคำว่า supreme บ้าง unique บ้าง
อันนี้นะมันไปถึงไหนมันสูงขึ้นไปจนเนื้อดีหรือเปล่าถ้ามันยังไม่เนื้อชั่วไม่เนื้อดีมันไม่สุพรีมมันไม่ยูนิคเพราะคำว่าอัตโมทูตเนตนี่มันยังไม่ถูกครับแต่เราก็ไม่มีคำจะพูดมันยังใช้คำว่ากูดเนตอยู่นั่นเองมันต้องเหนือนั่นขึ้นไปอีกเหนือกูดจนไม่รู้จะพูดว่าอะไรจนต้องจำเป็นต้องมาใช้คำว่ากูดอีกนี่เป็นภาษาที่ไม่ถูกต้องเป็นภาษาที่หลอกให้เข้าใจผิดเนื้อดีพ้นดีซึ่งนี้ก็ยังจะต้องพูดว่าดีที่สุดอยู่อีกเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนเข้าใจว่าไอ้ดีที่สุดนั่นน่ะต้องเนื้อดีต้องพ้นดีเนื้ออิทธิพลแห่งความดีเนื้อค่าเนื้อความหมายแห่งความดีนั่นน่ะจึงจะเป็นสุพรีมหรือยูนิคชนิดที่เป็นความหมายของนิพพานจึงได้พูดย้ำแล้วย้ำอีกว่าเหนือ positivism negativism นอกเหนือสิ่งที่เป็นคู่รู้จักพระนิพพานนิพพานไว้ถูกต้องโดยความหมายแม้เราจะต้องพูดจาว่าดีที่สุดอยู่ก็ต้องให้รู้ว่ามันพ้นดีเนื้อดีจึงจะเป็นนิพพาน There are a lot of high-sounding words such as unique and supreme. But the question always comes back to, are these things beyond good or goodness? When we say unique or supreme, is it beyond good or is it only just good? When we talk about the utmost goodness, we're forced to do this by language. We don't have any other words to use. So we have to use these words, utmost goodness, or supreme, or unique, or whatever. And so it's important how we understand these words. When we're talking about Nibbana, we're talking about something that is beyond good. It's beyond evil, and it's also beyond good. Nibbana is no longer trapped in these distinctions of evil and good. It's above, it transcends good. But still, in the end, we don't have any other word to use, so we're still stuck with the word the best or the utmost goodness. We can't get free of these words. So we just have to understand them correctly. If it's really supreme, then it transcends good and evil. If it's really unique, then it must be beyond, completely untouched by the good as well as the evil. This is what we mean by Nibbana. It's no longer caught up, even though we say the word good or goodness or the highest good, the utmost good, the supreme good. Even though we use this word, what we're talking about is something that transcends, is beyond, outside of the meaning of the word good and goodness. It doesn't have the value, it doesn't have the quality or the limitations of this word good and the word goodness. So we're using these words because they're the only words we've got. And it's a shame that we have to, because it often tricks people. People are often deceived by these words because they don't take the time to develop the correct understanding. And so today we're trying to point out how we're using these words in order to understand them correctly. Nibbana is the utmost good, which is so good that it's beyond good. It has nothing to do with good. But we still end up calling it the best or the most good, because what else can we say? มนุษย์เรามีคำพูดที่ใช้พูดเฉพาะแต่สิ่งที่เรารู้จักแค่นั้น
เฉพาะแต่สิ่งที่เรารู้จักฉะนั้นเราจึงจะมีคำพูดทั้งคำพูดทุกคำมันเล็งถึงสิ่งที่มนุษย์รู้จักที่มนุษย์ไม่รู้จักอย่างมากที่สุดก็ดีกูดดีไปเหนือดีขึ้นไปไม่เคยรู้จักเพราะคำพูดไม่มีเดี๋ยวนี้เรามามีความคิดหรือความรู้โดยการคำนวณก็ตามว่ามันยังมีสิ่งที่เหนือดีและจะหมดปัญหาถ้าดีก็มีปัญหาแบบดีไม่ดีก็มีปัญหาแบบดีถ้าเหนือดีเหนือชั่วเหนือดีจะไม่มีปัญหาเลย แล้วก็รู้พอจะคำนวณได้ว่าเป็นอย่างไรแล้วเราก็ไม่มีคำพูดเราก็เลยต้องใช้คำว่าดีแม้จะเหนือดีแล้วต้องใช้คำว่าดีที่สุดอย่างมากก็ว่าดีที่สุดไม่มีคำพูดว่าเนื้อดีนั่นเดี๋ยวนี้มามีคำพูดว่าเนื้อดีกันจะสักทีคือนิพพานมันก็ quenching utmost quenching ไม่อาจจะบัญญัติว่าชั่วหรือดีอย่างที่เคยพูดเตือนชาวคริสเตียนทั้งหลายว่าขอให้เนื้อ good and evil นั่นน่ะจึงจะที่สุดจึงจะถึงที่สุดจนเนื้อดีเข้าใจคำว่าเนื้อดีเนื้อชั่วเนื้อบุญเนื้อบาปเนื้อสุขเนื้อทุกข์กันไว้บ้าง Human beings have words for the things that they know. The things that we know about we have words for, and things we don't know about we don't have any words for. And so there are things that are good, that we value, that we like, which we call good. We've got plenty of words for these things because we know what they are. We know what we think is good, and so we've got the words for this. But when we want to talk about something that is beyond good, we don't have the word for it. We've only got the old words about what is good and evil and all that. So if we start to conceive of or start to have a need for a word that means beyond good, it's not there. If either through our thinking and reasoning and speculation or through direct experience we start to conceive of or think about something which is beyond good, which transcends good, we don't have the word, and so we're stuck using the word good for this thing which is beyond good, or we say the best or the utmost goodness. This is because we just have to use the same old words that we have. If we come and make up new words all the time, it will confuse people too much. And so we use the words that we've got. But when we talk about Nibbana in this second meaning, when we're talking about that which is above good, above evil, beyond and outside of good and evil, you'll see that we're talking about something quite different than the ordinary meaning of the word good. And so please take a look at this. When we talk about Nibbana as the utmost quenching, it's the quenching of evil and the quenching of good as well. Think about these things. You ought to take a look at the thing that would be beyond evil and beyond good, above sin and above virtue, beyond the positive and beyond the negative. The thing that transcends all of these things. This is the utmost quenching of Nibbana. เดี๋ยวนี้เรามีคำใช้แล้วเห็นไหมเรามีคำใช้ถ้าท่านคิดถึงสิ่งที่เนื้อชั่วเนื้อดีเนื้อชั่วเนื้อดีเนื้อกู๊ดแอนด์อีวิลแล้วก็เราก็มีคำใช้คือคำว่านิพพานนิพพาน
the quenching of good and evil เนื้อชั่วเนื้อดีในพุทธศาสนาก็มีคำพูดที่พอให้สังเกตได้ว่านิพพานเป็นสิ่งสูงสุดเนี่ยสูงสุดหมดสูงสุดไม่พูดว่าชั่วหรือดีเพราะว่ามันสูงพ้นชั่วพ้นดีเป็นสิ่ง of good and evil ตอนนี้เรามีคำใช้แล้วขอร้องให้ทุกคนเนี่ยมีคำพูดคำนี้ใช้นิพพานจะได้อยู่เหนือ positive and negative เหนือทุกคู่ทุก pair of opposite ทุกคู่เรามีคำใหม่คำนั่นแหละประโยชน์ของชีวิตใหม่ที่จะมีได้ เป็นข้อที่สอง So when you want to talk about that which is beyond good and beyond evil, which transcends them, now we've got a new word with which to talk about them. This is Nibbana. Nibbana is that thing. And you can understand Nibbana to be the quenching of good and evil. This is a new word we now have in order to talk about the thing that transcends all good and all evil, which is beyond them. The quenching of good and evil, or Nibbana. This is the highest thing, the supreme thing. There's nothing higher than this. This is so high that it's higher than high, or Nibbana, the quenching of good and evil. This is a word we hope you can remember and use and consider. Nibbana in its second meaning. ที่ต้องเข้าใจลงไปให้ลึกถึงว่า good ก็มี heat evil ก็มี heat คือ hot ทั้ง good ทั้ง evil นั่นมันจึงสามารถจะเคว้นลงไปทั้งไอ้ good and evil ขอให้เข้าใจคำนี้แต่มีประโยชน์คุ้มค่าคุ้มเวลาขอให้สนใจยอมเสียเวลาที่จะเข้าใจ quenching of good and evil good ก็มี heat evil ก็มี heat ต้องเคว้นกันทั้งสองอย่าง เราจะต้องศึกษาให้รู้จักไอ้ของเป็นคู่โดยเฉพาะคู่สำคัญที่สุดคือ positive ก็มี heat negative ก็มี heat positive มันก็มี wet heat negative ก็มี dry heat นั่นแต่ heat กันทั้งนั้นทั้งดีทั้งชั่วมี heat ตามแบบของตนต้องเคว้นมันทั้งนั้นเลย We should observe that good is hot. Goodness is hot. And of course, evil is hot as well. Both good and evil are hot. They have heat. And so, the quenching of good and evil is coolness, is Nibbana. We should look at all these dualisms, all the pairs of opposites we've got. Not just good and evil. Not only these are hot, but all dualisms, all these dualistic pairs are hot. And the quenching of them is Nibbana. Especially the biggest dualism of all, the dualism of positive and negative. Positive is hot, and negative is hot. Both of these are full of heat, and the quenching of them is Nibbana. For the positive, we can say that it's a wet heat. The negative is a dry heat. If you observe these things, you'll see what we mean. But the quenching of them, the cooling of them, is to be free of that heat, to be Nibbana. All the dualisms, all these pairs, good and evil, sin and virtue, positive and negative, they're all hot. But then there is the quenching of them, or Nibbana, which is not hot at all.
This is what we should study. Study the hotness of all these dualisms and the quenching of Nibbana. ขอให้สนใจศึกษาให้รู้จัก สิ่งที่เป็นคู่ดูซึ่งทุกคู่จนเห็นชัดว่าทุกคู่มีฮีทคือมันเป็นฮอตทั้งนั้นเลยดีกับชั่ว good and evil ใช้คำนี้จะได้กินความหมดเลยเป็นคำในไบเบิลคริสเตียนไบเบิล good and evil มันก็มีฮีทแล้วก็มันก็เป็นฮอตทั้งสุขหรือทุกข์มันก็มีฮีทและฮอตแฮปปี้เนสในความหมายธรรมดาเนี่ยมันเป็นเรื่องของกิเลสมันต้องยินดีมันต้องพอใจมันมีปัญหาความทุกข์ก็มีปัญหา ที่ทุกคู่บุญหรือบาปนี่ก็ความหมายเหมือนกันจะเป็นอย่างเอเชียหรืออย่างยุโรปอเมริกา แล้วก็ได้ก็เสีย เกณฑ์ลอสมันก็มีฮีทและฮอตอย่างนั้นแพ้และชนะมันก็มีฮีทแล้วก็ฮอตทั้งนั้นทุกคู่หลายสิบคู่ขอสนใจศึกษาไอ้เรื่อง pair of opposite เนี่ยให้มากๆเลยแล้วมาดูทุกคู่จะมีฮีทแล้วก็ฮอตทั้งนั้นมันต้องอยู่เหนือนั่นอยู่เหนือความหมายของ pair of opposite จึงจะไม่มีฮีทและไม่ฮอตนี่เรียกว่า quench มันได้เราสามารถที่จะมีชีวิตเย็น ชีวิตเย็น You ought to study every one of these pairs of opposites until you see that each and every pair is hot. Each of them has heat. There is heat within them, and they are hot. The pair of positive and negative, both of these are hot, or good and evil. These are hot. If you studied the Bible, you are well aware about this first dualism which God warned Adam and Eve about. He said, don't attach to these things because they're hot, but we're attaching all the time. Or any gain and loss. Gain is hot. Loss is hot. Victory and defeat. Both of these have heat. Within them is heat, is hotness. And any other pair you can think of, all these dualisms have heat, they're hot. The pairs of merit and demerit, or sin and virtue. No matter what meaning you give to these pairs, whether it's from an Asian perspective or a Western perspective, still they're hot. These dualistic pairs are every one of them hot. There are dozens of these, but take the time to study them and see that each and every one of them is full of heat. They're all hot. They're burning. Even happiness and unhappiness, or joy and suffering, these are hot as well. We all know that pain and suffering and unhappiness is hot, but we often overlook that this ordinary happiness that we're so often deceived by. This common happiness is hot as well, because it leads to all kinds of desires and problems. So even happiness, the ordinary happiness, is full of heat, is hot. All these dualisms, back to the big one of good and evil, or positive and negative, they're all hot. When we see this, then we can start to see the value of quenching all this heat in order to discover Nibbana, or a life that is cool, a cool life. ทีนี้ก็มาถึงคำที่มันหลอกลวงเราอีกคำหนึ่งซึ่งสำคัญมาก เราพูดเมื่อกี้นี้ว่าต้องการชีวิตเย็นคำว่าเย็นเนี่ยมันหลอกลวงเป็นคำหลอกลวงเช่นเดียวกับคำว่าพูดนะไอ้เย็นในภาษาธรรมดา
ที่คู่กับร้อนดูอลิซึมเย็นร้อนดูอลิซึมนี่ทั้งสองอันก็ฮอตเย็นในภาษาที่เราพูดกันเนี่ยมันยังมีร้อนคือมันมีเทมเพอเรเจอร์น้อยเท่านั้นเองฮอตมันมีเทมเพอเรเจอร์มากให้เย็นในภาษาธรรมดานี่ไม่ใช่เย็นยังเป็นฮอตมันต้องเนื้อเย็นพ้นจากเย็นในภาษาธรรมดานี่มันจึงจะเป็นเย็นนั่นจึงจะเป็นเย็นอย่างนิพพานถ้าเป็นชีวิตเย็นต้องเป็นชีวิตแบบนิพพานไอ้เย็นธรรมดานี่มันคู่กับฮอตมันยังฮอตอยู่นะไม่จะเย็นก็ยังร้อนอยู่นั่นคำว่าเย็นมันก็หลอกลวงเช่นเดียวกับคำว่ากูดหรือคำว่าสุขเราต้องการชีวิตเย็นมันต้องเป็นเย็นชนิดที่เนื้อเย็นพ้นเย็นเนื้อเย็นเหนือร้อนพ้นเย็นพ้นร้อนจึงจะเย็นเราก็ต้องการชีวิตเย็นชนิดนี้จะพูดว่าไม่มีเทมเพอเรเจอร์เลยก็ได้เหมือนกันแต่ไม่ค่อยถูกนักนะแต่เราก็ไม่รู้จะพูดว่าอะไรเราจึงพูดได้แต่ว่าเนื้อเย็นนอกเย็นพ้นจากเย็นนั่นคือเย็นที่เราต้องการอย่าให้มันหลอกเราได้สำหรับคำว่าเย็น There's another word that can deceive us just like the words good and happiness, and this is the word cool, which we just used. We often talk about coolness or the cool life, but we can be deceived by this word cool as well. When you hear the word cool, you're thinking about the opposite of hot. Then we can very easily get trapped in another dualism and get caught up in these attachments again. When we're talking about cool, okay, heat means a lot of temperature, and cool just means a lower temperature, or maybe cold, a very low temperature. But if coolness, in the way you're understanding it, still has some temperature, then it's just an opposite to heat, and then we've got a dualism, and the mind is and that's not the coolness that we're talking about. So when the cool or coolness we're talking about here is not a coolness that has temperature, except to say that it has no temperature wouldn't be quite right either. Once again, we don't quite know how to put it. But the coolness we mean here is a coolness that is beyond cool or outside of cool. It transcends both hot and cool. This is the coolness we mean when we're talking about Nibbana or a cool life. It's not a dualistic cool. It's a cool that's outside of and beyond the ordinary understanding of coolness. So be careful about even this word. It can be deceptive, just like the words good or happy. เมื่อท่านนึกถึงสิ่งที่อยู่เหนือ อิทธิพลของเป็นคู่ที่อยู่นอกเหนืออิทธิพลของสิ่งที่เป็นคู่แล้วจงนึกถึงคำว่านิพพานว่านิพพานไม่มีคู่ไม่มีคู่ไม่เป็นดวลิซึมคือมันเป็นพ้นไปจากดวลิซึมถ้าเราจะนึกถึงสิ่งที่ไม่เป็นคู่ไม่มีฮีทไม่ฮอตเนี่ยก็ต้องนึกถึงนิพพานนั่นแหละ คือผลของการที่ได้รับ ชีวิตใหม่สัมมัมโบนัม ตามความหมายของพุทธบริษัทนั้นมันบิยอนพูดไปซะอีกในภาษาละตินจะไม่มีคำนี้จะไม่มีคำนี้ก็ได้ในภาษาละตินจึงมีคำว่าสัมมัมโบนัมอัตโมกุสเนตมันไม่มีคำว่าเหนือกุสเนตแต่พุทธศาสนาพุทธบริษัทมีคำว่าเนื้อขึ้นไปอีกท่านสัมมัมโบนัมจึงมีความหมายต่างกันจากสัมมัมโบนัมทั่วไปที่มันยังอยู่ที่ดีเนื้อดีเนื้อเชื่อเนื้อดีเนื้อทุกอย่างสมกับที่จะเรียกว่า บรมธรรมนิพพานังปรมังวทันติพุทธะ
ผู้รู้กล่าวนิพพานว่าเป็นปรมะสุพรีมอย่างยิ่งเนื้อทั้งหมดเลยอะไรรู้จักนิพพานเป็นสมัมบูรณำเฉพาะของพุทธศาสนา When you think of the thing which is beyond all duality, that transcends all of the dualisms of good and evil and so forth, then think of the word Nibbana. This is what Nibbana means, this state that is beyond all these dualisms. And so this is the understanding of Nibbana that we are trying to get across here. When we say Nibbana, of course, we don't mean something that's caught within the duality of good and evil. But if we want to say, so when we say that Nibbana is the summum bonum of Buddhism, we should see that it may not be exactly the summum bonum of the Romans. Maybe in the Latin language they didn't have a word like beyond good. They didn't have this word above good. And so their idea of the summum bonum was still a dualistic kind of good. Maybe they didn't have a word like Nibbana, and so the best they could think of was the utmost goodness. But in Buddhism, we have a word that is beyond that. We want to express something that is beyond merely being good, something that transcends both evil and good. And so we have the word Nibbana. So when you're thinking of this state of coolness, of quenching that is outside of and beyond the power and influence of all the dualities of any pair of opposites, then think of Nibbana. This is the summum bonum of the particularly or the peculiar summum bonum of Buddhism. มีคำพูดที่จะช่วยให้เราเข้าใจได้ดียิ่งขึ้นไปอีกคำหนึ่งซึ่งอยากจะให้พิจารณาคือคำว่าหิวเราหิวเราก็ต้องมีอะไรมากินให้หายหิวนี่หิวต้องมีอะไรมากินให้หายหิวนี่อีกอันหนึ่งเราไม่หิวไม่รู้สึกหิวไม่มีการหิวมันต้องมีอะไรมากินให้หายหิวอันไหนมันเคว้นชิ่งกว่ากันหิวต้องมีอะไรมากินให้หายหิวกับที่เราไม่หิวเลยอันไหนเคว้นกว่ากันถ้าเรารู้จักอันไหนมันเคว้นจริงๆคือมันไม่หิวนะนั่นน่ะคือนิพพานความหมายของนิพพานมันทำให้ไม่หิวแล้วไม่หิวอะไรไม่หิวถ้ายังไม่นิพพานมันยังต้องหิวแล้วหาอะไรมากินให้เพื่อเคว้นชิ่งเพื่อเคว้นมันแต่ถ้านิพพานมันเคว้นยิ่งไปกว่านั้นคือมันไม่หิวนี่ขอให้สนใจคำว่าเคว้นของนิพพานมันเป็นอย่างนี้ We've got another way to look at this to help you understand. When you're hungry, you need something to satisfy the hunger, and then the hunger is quenched. When you have a hunger, you go and eat something or find whatever it is to satiate that hunger, and then you have the quenching of that hunger. But also there's the state when you're not hungry at all, when there's no hunger at all. Now think about these two. Which is more quenching? Which is a higher order of quenching? Where you have to go out and find something to consume or eat in order to satisfy the hunger, or the complete absence of hunger. Which of these is more quenching?
when we talk about nibbana, it's the second kind of quenching. This, when there's no hunger, no thirst, no desire. If there's still desire, then we have to struggle and work and do all kinds of things in order to satisfy that desire, and often we're frustrated, and there's a lot of dukkha associated with the satisfaction of this hunger, of that common kind of quenching. But the quenching of Nibbana, in which there is no hunger, it is free of all those problems and struggles and dukkha. It's beyond this worldly kind of quenching. It's a transcendent quenching when there's no hunger, no thirst, and no desire. Which of these is higher? Can you see the difference? Which of these is better? The quenching of hunger satisfied, or the quenching of no hunger? ความต้องการที่จะเคว้นความต้องการเคว้นชิงเนี่ยเป็นอินสติ้งเป็นสัญชาตญาณชีวิตทุกชีวิตมีอินสติ้งที่ต้องการจะเคว้นสิ่งที่มันไม่ต้องการหรือที่ถือเทิดสนเราจงสนองความต้องการของสัญชาตญาณนี้ให้ถูกต้องมันทนไม่ได้ล่ะไอ้สิ่งที่มีชีวิตมันต้องการจะเคว้นทั้งนั้นเลยยกตัวอย่างว่ายุ่งมันหิวมันก็จึงเจาะเลือดมนุษย์กินนี่ว่าเด็กทารกมันหิวมันต้องกินนมแม่เพื่อจะเคว้นทั้งนั้นนะถ้าไม่เคว้นมันตายไอ้เคว้นชิ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องการของสัญชาตญาณเมื่อเราโตขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องมีเคว้นเรื่อยๆไปถ้าเราหิวอาหารเราก็ต้องหาอาหารมาถ้าเราต้องการทรัพย์สมบัติมาก็ต้องหามาเพื่อจะเคว้นในความต้องการชื่อเสียงก็ต้องหามาเพื่อจะเคว้นในความต้องการชื่อเสียงต้องการกามารมณ์ก็ต้องหามาเพื่อจะเคว้นมันหรือว่าต้องการอะไรที่มันดีไปกว่านั้นต้องการบุญต้องการกุศลต้องการพระเจ้าก็ต้องหามาเคว้นมันเป็นลำดับขึ้นไปความต้องการที่จะเคว้นเป็นอินสติ้งเราหลีกไม่พ้นเราต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดที่จะเคว้นได้ดีที่สุดคือเคว้นหมดเลยหมดปัญหาเลยสนองความต้องการของสัญชาตญาณกันให้ถูกต้อง If we examine life carefully, we'll see that the desire for quenching is an instinct. This is a fundamental instinct in all living things. All living things have a desire to quench hunger, to quench thirst. And so we can see this in all levels of life. We can see in the mosquito it has a hunger, and so it sucks our blood in order to quench its desire for blood. Or we can see the young infant quenching its desire by sucking milk from its mother's breast. Or when we're hungry, we want to quench that hunger. We have a desire, an instinctual desire to quench that hunger. And so we look for food. We can see this instinct, this desire to quench in all levels of life. And as we grow beyond the infant, as we become adults, we have more complicated hungers. But still, we're trying to quench these desires. The desire for fame, and we go about doing things in order to quench the desire to be famous or to be respected or liked. Or the desire for sex. We look for ways to quench
this desire in order to experience that coolness. There are countless examples of this in our everyday lives, of this instinct of quenching desire. But most of the ways we go about this are very fleeting and temporary. And so here we're looking for a way to quench these desires that will quench all desire. This need or instinct to quench desire. We're looking for something that can quench them all, not just a little bit here and a little bit there for a few moments or a few minutes, but something that can quench all desire. In order to respond to this basic instinct which we can observe in all living things, and most of all ourselves. ความต้องการความอยากที่รุนแรงที่สุดก็คือความต้องการของกิเลสของอวิชชาความโง่ที่ทำให้ต้องการความต้องการโดยอวิชชามันเป็นความต้องการสูงสุดเป็นความร้อนที่สุดถ้าดับอันนี้จะได้เป็นนิพพานสมบูรณ์นิพพานในขั้นสมบูรณ์ในขั้นเต็มที่นิพพานก็คือมันเคว้นอันที่สุดอันสุดท้ายนี่กันนิพพานเราจงรู้จักนิพพานไว้ในฐานะที่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่เคว้นอันสุดท้ายทีนี้เราก็มาถึงความหมายที่3ก็ว่าความหมายที่3นิพพานเป็นจุดหมายปลายทางของชีวิตThe strongest or the most powerful kind of desire or craving is the desire of the defilements, defiled desire, defiled craving. This is the hottest, most powerful kind of craving. And Nibbana is the quenching of these defiled desires, hateful desires, greedy, lustful desires, confused, deluded desires, the quenching of all these defiled desires, which every one of them comes from ignorance, from not knowing things the way they are. And so there arises these foolish, silly, defiled wants and desires. The highest Nibbana, the final Nibbana, quenches all of these kinds of desires, all these defiled desires. And so this brings us to the third understanding of Nibbana, which is Nibbana as the goal of life, the final goal of life, or the final destination of life. If we understand that quenching is a fundamental instinct in all life, then we will understand that the final goal or destination of life is the supreme quenching, the highest quenching, the final quenching of Nibbana, in which all these defiled, foolish, ignorant desires are quenched. ประโยชน์ประการที่3ของนิพพานก็คือเป็นจุดสุดท้ายจุดหมายปลายทางเป็นไฟนอลโกลของชีวิตเนี่ยไม่มีทางไปทางไหนนอกจากต้องไปนิพพานถ้ามันไม่ถึงนิพพานมันจะต้องดิ้นรนอยู่เรื่อยจะต้องไปอยู่เรื่อยการไปการค้นการแสวงหาการดิ้นรนการต่างๆจะหยุดจะสิ้นสุดลงก็ต่อเมื่อมีนิพพานนั่นจึงเป็นจุดหมายปลายทางเป็นไฟนั่นกู้กล้าท้าว่าชีวิตของใครก็ตามชีวิตของใครระดับไหนก็ตามมันจะต้องเดินทางไปสู่จุด
สุดท้ายคือนิพพานชีวิตอย่างต้นไม้ชีวิตอย่างสัตว์เดรัจฉานชีวิตอย่างคนอย่างมนุษย์เนี่ยมันจะดิ้นรนไปดิ้นรนไปดิ้นรนไปจนถึงไฟนั่นโกลแล้วไฟนั่นโกลนั้นไม่มีอะไรนอกจากนิพพานไม่ถึงนิพพานไม่มีหยุดไม่ถึงนิพพานไม่มีการหยุดมันมีการหยุดการท่องเที่ยวไปนะที่นิพพานจึงเป็นจุดหมายปลายทางของทุกชีวิตมันจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามมันเป็นจุดหมายปลายทางอยู่ที่นิพพานทั้งนั้น So this third value of Nibbana is the destination or the goal of life. All life is heading for Nibbana. All life seeks and tends towards Nibbana. But there is this struggle. There's this constant struggle for this quenching. We are always going about it in ways that are struggles, are competitions, because we don't quite know how to go about it in the best or the wisest way. So there is all this struggle for Nibbana. But in all life, in plants, in trees, in animals, in human beings, in anybody's life, whether from Asia or the West, no matter what class we come from, what language we speak, what profession we have, in all our lives, we are struggling for Nibbana. We are struggling for this. And until we can reach this final destination, there will be nothing but struggle. We'll continue struggling. We'll continue traveling and wandering all over the place until we reach this destination point, the destination point of life, which is Nibbana. There's no other place where all this traveling and struggling ends but in Nibbana. No matter where we go, there will be struggles and hassles, and all of that will only end in the final quenching, the ultimate supreme quenching of Nibbana. There is no life, whether plant, animal, or human, that goes anywhere else or can go beyond Nibbana. It is the final goal of all life, where all the struggles, all the hassles, all the problems, all the travels cease and are quenched in Nibbana. เดี๋ยวนี้นะแม้ว่าท่านทั้งทุกคนไม่รู้เรื่องนิพพานไม่ต้องการนิพพานแต่ชีวิตแท้ของท่านมันสตรักเกิลเพื่อนิพพานในตัวมันเองมันต้องการจะเคลื่อนไปตามลำดับจนอันสุดท้ายท่านจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามจะไม่สนใจไม่สนใจก็ตามไอ้ชีวิตเนี่ยมันมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่นิพพานอย่างไม่มีทางเป็นอย่างอื่นขอให้เรา ตกลงกันร่วมมือกันกับชีวิตที่ว่ามันจะต้องไปสู่นิพพานแล้วก็คือจุดสุดท้ายของชีวิตนั่นเป็นจะว่าได้ถึงจุดสุดท้ายหรือจะพูดอีกทีหนึ่งว่าได้สิ่งที่ควรจะได้หรือพูดดีที่สุดที่ควรจะได้เอาอีกแล้วมันมาโพสิทีฟอีกแล้วคำพูดมันไม่มีได้สิ่งที่ดีที่สุดที่ควรจะได้แต่จริงมันพ้นดีเนื้อดีพ้นมันจะได้นั่นแหละจึงจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วมันจะหยุดการดิ้นรนหยุดการเดินทางท่านจะรู้หรือไม่รู้แต่ชีวิตมันต้องการจะไปสู่นิพพานเดี๋ยวนี้มารู้กันเสียทีเถิดว่าไอ้จุดปลายทางที่นั่นหลีกไม่พ้นเราจะปรารถนาหรือไม่ปรารถนามันหลีกไม่พ้นมันต้องไปที่นั่นนั่นคือนิพพานในฐานะเป็นจุดหมายปลายทางของชีวิตเมื่อไปถึงที่นั่นแล้วได้ชีวิตใหม่ที่สมบูรณ์
สมบูรณ์ที่สุดสูงสุด Whether you know about Nibbana or not, whether you understand what we're talking about or not, whether you're interested in it or like it or not, regardless of what you think or believe or like or dislike, your life is struggling for Nibbana. No matter what you're thinking, your life itself, the life force, the nature of life, is to struggle, to search for Nibbana. And this is going on whether you're conscious of it or not, whether you are willing to admit it or not, whether you're interested in it or not. It's still a fundamental instinct in all life, most of all in your own life. It's there if we can start to notice it and accept this fact. When we can be consciously aware of this Nibbana, this Nibbana instinct, then we are able to cooperate with life. Instead of all our crazy thinking, following selfish desires, we can start to think in ways that are about cooperating with life. We can work together with life to work together for Nibbana, instead of egoistically trying to go in a different way. All life seeks Nibbana. This is the destination point of life. And so this is happening whether we're aware of it or not, whether we are interested in it or not. We might even think that we don't like Nibbana, that we think it doesn't sound like the thing that we want. Regardless of that, it's what life wants, it's what life needs, and that's where life is going. Life is going to continue struggling for Nibbana. It's just a matter of whether we're going to cooperate or not, work together with life, so that we can maybe truly realize this final quenching, the ultimate Nibbana. เป็นนั้นว่าเรารู้จักนิพพานใน3 ความหมาย 3 ความหมาย ในฐานะที่เป็นสิ่งหล่อเลี้ยงชีวิตอยู่ทุกวันทุกขณะquenching ให้ไลฟ์อยู่ได้นิพพานเป็นสิ่งหล่อเลี้ยงชีวิตให้อยู่ได้นี่อย่างหนึ่งและนิพพานเป็นสัมมัมโบนัมให้พุทธศาสนาถ้ามันสามารถจะquench ให้มันเย็นได้ให้ชีวิตเย็นได้และนิพพานเป็นจุดหมายปลายทางที่ต้องไปถึงโดยแน่นอนถ้าไม่ถึงก็ไม่มีหยุดไม่มีทางที่จะหยุดจนกว่าจะไปถึงนิพพานจึงจะหยุดแล้วก็เป็นquenching อันสุดท้ายนิพพานเนี่ยจะเรียกว่าอะไรดีจะเรียกว่าquencherได้หรือไม่ก็ไปคิดดูเอาเองรู้จักนิพพานในลักษณะอย่างนี้นั่นก็จะเรียกว่ารู้จักประโยชน์และอานิสงส์ของนิพพานนั้นหรือชีวิตใหม่หรือของการมีชีวิตใหม่ So now you have the opportunity to understand Nibbana in these 3 ways. There's Nibbana as that which preserves, sustains, and nourishes life, that which quenches life, so that life can go on, so that we can survive. This is the first meaning. The second meaning is the sumambanam, that is beyond all good and evil, that quenches all good and all evil, that quenches all dualities. And the third meaning is Nibbana as the final destination of life, the goal of life that you can't escape from. Life will be a ceaseless and constant struggle until this destination point is achieved. So these are 3 meanings of the word Nibbana. If you understand them, then you will understand the benefits and advantages
of Nibbana or of a new life. When this final goal of life is realized, then there is what we call a new life, the quenched life. Nibbana, if you want to call it the quencher, you think about it and see if that's the right word to use. But at least understand these three meanings and understand the benefits and the value of Nibbana, of a new life. ทีนี้ปัญหาอันสุดท้ายของเราที่นี่ก็มีว่าทำอย่างไรจึงจะนิพพานทำอย่างไรจึงจะมีนิพพานคำตอบก็คือทำวิปัสสนาที่ถูกต้องที่แท้จริงชนิดที่พระพุทธเจ้าเคยทำมาแล้วทำวิปัสสนาที่ถูกต้องอย่างนี้เท่านั้นจึงจะสามารถมีนิพพาน And so now we come to one last question, which is, if that's what Nibbana is, what do we do in order to realize Nibbana? And the answer to this question is to practice vipassana, to practice the correct form of vipassana and to do it in the correct way. Practice the kind of vipassana which the Buddha himself practiced and taught. This is the path or the way to the final goal of life, to Nibbana. ดังนั้นจึงขอร้องให้ท่านสนใจวิปัสสนาปฏิบัติให้ถูกต้องให้ได้รับผลของวิปัสสนาโดยแท้จริงแล้วก็ได้นิพพานขอยุติการบรรยายในวันนี้เพียงเท่านี้ So, for this reason, please be very, very interested in vipassana. Give it sufficient time and energy in order to practice it correctly, in order to realize the true benefits of vipassana or of meditation. So please practice vipassana with effort, patience, and do it correctly. Then you will realize these benefits that we've been talking about. And this ends today's talk.